Aphrangsi TK News kelang do-an arat aphan setame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbang Sarnung Erongpi. To tangte pini akenangsot abirta angton pen arju-ik sinang. Phongbering Higher Secondary pathu aklam along CEM Public Interaction amei padopon. Pini Arkoi niphai 11, lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Phongbering Higher Secondary pathu aklam along Public Interaction amei padopon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron lapen EM, MAC, DC, Council along Secretary pen chenglok kadokave abitung atum chetongdun. Lapen mei along CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Korkanthi constituency arat akesung keboi kachiniji aphan pura. CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan rong along kopipi akesung doma nelilong nangchethandunnon pusi meipi along kachetongdun arat atum aphan ase kethe pen pangdakpon. Lapen arongtin arong asar atum pen kesung keboi aphuthak chingki chethanpon. Lapen Dentaghat pen Phongbering Dokmoka Diphu an kachelengji aphan pura. Arkoi niphai 12 arni pen piponpo pusi Phongbering arat aphan lamchak pitekang. Lasi angton pen CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin alamthe le angton pen arjupon sinang. Karbi Anglong Autonomous Council pensi kehok pon. Lake political party amei kali. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an, hamphang asong kedo-an aphan choningri abang ke, rat thekprong along kopipisi karjuji asai angdeng do-an tame dak arjudunsi kemelo. Athe District Commissioner ta dak nelitum along dodunlo. Superintendent of Police ta nangdodunlo nelitum along. Principal Secretary pen chenglok Secretary lapen ke officers atum anta dolo. Officers atum kechok kechok ke alam tame alangtum dak lam chepechoi long. Ba alangtum pudun long. Lapen alangtum kenangsot, jok tame kenangsot rong rup kapachingthurji asai angdeng pine do pulote tokjir pen tame pinpur alo tame pidun long. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an, hamphang asong kedo-an, lapen kethe kere atum do-an atum aphan kachoningriji abang ke, je lason lam kachepechoi, halaso lam kachepechoi amei along nangdun pensi ilitum kachepekeng ba ilitum budi sore kachepi, laso kenangsot pusi nangtum aphan pachini. Athe dak abang ke netum pine vote nangkachohang aphan lake abang kali. Dak sai angdeng keklemji aphan mane tovar heno dak rat atum pulo tovar tiyar nangji. School heno dak school building tiyar nangji. Dak ke field development tiyar nangji. Open stage tiyar nangji. Lahai mane ke dress pini bus kenangsot pulo nangpulo, neli pini pen apen bus pilo dak ke. Lason dak daksi akaprek kaprek karjuji do ba kachiniji do pulote laso interaction program ke nang. Sir, hala nelitum ke hala Bajaj pu a-contractor si do, lake blacklisted kori alo, lake klem Karbi Anglong kuti 100 bak do. Ladak haladak Taralangso along Karbi People Hall along tame haladak Science Planetarium kuti 4 bak do, haladak kim hoilo. Lapen apar tame haladak 100 bedded hospital Bokajan along haladak ta kim hoilo. Lapen Government Law College lata kim hoilo. Lapen ke ako dak Medical College along girl hostel pen chenglok, boy hostel pen chenglok, auditorium hall, lata me alangli kim hoilo. Lapen dak bridge ta mo nangli pu, laso bridge ta lasi alangphan ke blacklist si kepurilo, lapen ke alangliphan council pen nangli kim ako excellent. Sir, venture teacher teman non. Labang ke latum aphan ke All Assam ke pipe. Sita nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen state government pen chingvaisi latum aphan isi 6 months pensi kepipe, lasi non la 6 months salary abang ke nangle-etlo bon. Laso pithupo ako another la ko-an ma nangji laso pen. Sir, sir, la pini self help group atum aphan hedi, 10,000, 10,000 piji pu apot lasi. Hala nelitum abang ke mane non anta longledet, nelitum aphan longle lang, non si klembom lang, pipe lang mo, laso final lo abang ke chinipo. Sir, la PMAY-G ke aron re pen kekim lapen 14,400 kangthan aputhak nangli ahin pen pachini. Nangtum written nangpinon. Mane jongsi poisa endun pulote. Poisa endunlo te tokjir pen neliphan nangpidunnon, a video ta nangpidunnon, laso aphan nelitum keneppo, lapen jok aphan name laso aron ateng teng sai. Sir, tangte la Assam hala tovar abang selambom sitame non lom ingtonkok. Laso nangchingki chethanlo, athe Assam la van abang ke laso mane alongle damjuilo pulote compensation pi. Si non abang ke State government atum achoperai isi do Assam Mala 2 pulo do, dak Dokmoka pen hala Rongmongve an. Hala abangke compensation pipe. Lasi pipe pu laso choperai den pen aphi si non abangke, dak abangke tovar tiyar bom ahut abhag atum ke dak pinangji pulo. Sita nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, nelitum a-revenue atangka pen sitame asap bak kepipo pusi nelitum chingvai, non pen ke latum pen apen kam klem longpo pusi nelitum alangtum pen chingvaisi. Sir, isi alamthe, Sainik School ke Korkanthi along abhag menei pensi kevanglo. Laso Sainik School ke APHLC atum kekhamkhe ajoine si Sainik School adim terek phit popot ke lake APHLC atum nang terek lo ma sir, mate Gov India atum do. Dak ke alangtum si complain damlo, dak ke binangne. Dak ke binangne, dak ke bilongle, lapen dharna ta dolo latum. Along along dharna dolo, lapen anparta pinpur alo pidamlo, lapen Delhi ta pinpur alo pilo, lapen dak state government aphan ta pilo, amatsi abang ke dak abang ke kim kirat. Sir, lake Korkanthi arat atum si kar-i mati sir. Korkanthi arat kar-i mati, Korkanthi sir. Kar-i ta abang pilongle pu ke. To APHLC atum tong kechok ma sir lake? Halatum si kechokchelo lake, pi pusi dak arat atum aphan alanglitum puji de. Langplot si klem lake. Te district dak arat atum headquarter ke nangji pulo, nelitum ta dak si bipo pulo. Pupe de Dongkamukam neli constituency de alongle thepi. Hadak pondet tame. Si dak adim ta pachingthur nang. Tovar pen chenglok akaprek kaprek a development dak do pu kachingthur ong. Si alangtum abang ke dak protest lo. Ladet kali DC office ta memorandum pilo. Diphu along ta dharna dolo. Hamren ta dolo. Lapen ke hu Delhi an ta alangtum pinpur alo pidamlo, dak ke nangne. Lake nangne. Sir, Korkanthi arat atum thothe bo sir. Mate APHLC. Dak latum si gute APHLC atum party lo, dak Korkanthi atum pen ta dolo. Asal atum pen arju do. District headquarter Samelangso along bi pu ko-an ahok lo sir? Labang ke nelitum chingvailo, mo dak jongsi district develop longle daksi Samelangso si bi ponji. Sir, sir. VGR, VGR alongle along non anta eviction center lo si council atum mane kaphere ason do ma? Kaphere avepin si white paper paklang nang theklongle lang ma white paper. Longlo bo. Kopipi asai angdeng keklem ma, laso asai angdeng ke nelitum paklang. White dak pensi paklanglo. Koson dak jiu kachingvai kecheng pen. Official pensi adet. Arni le. Arni. Lahai dak nelitum paklang. Alangtum longlo bon. Dak dui na dui. Longlo sir, longlo. Longlo. Sir, laso aputhak achuting tin seset, sender election seset, laso aputhak. Alangtum aning hang. Democracy along jok ta aning hang apot. Nangli de, nangli chuching tip ta, neli de nangpudun athai avedet ji ma. Kalima kalang. Aning hanglo lake bang, aning hang. Lamthe si mane, Korkanthi arat kemang mane, council. Ingdeng kethom Inter MAC Football Tournament Samelangso Mini Stadium along kepangchengpon. Pini Arkoi niphai 11 lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso Mini Stadium along MAC Football Tournament kepangchengpon tanglo. Bangso kepathu along CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pensi ingpupon. Laso aphi football kepathu chengponlo. Kepathu aterang amen lake Korkanthi constituency lapen Mahamaya constituency angbongsi pathupon. Mahamaya aterang atum goal 3 lapen Korkanthi atum goal 1 chitupon. Sitame Mahamaya constituency atumsi chepahaiponlo. Bangso football kepathu amei along CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Samelangso Mini Stadium along ajo anerlo kepathu longji aphan light piponlo. Lamchak kepitekang lapen Samelangso Mini Stadium along open stage tame piponpo pusi lamchak pitekang. Anchot ta kalisi Samelangso along Forest Rest House asai hem tame kimponpo pusi football kepathu kelang arat atum aphan lamchak pitekang. Lasi CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Korkanthi arat atum hirjume pajirdun lapen arnisi aphan football kepathu mesen pen me-et pen pachunponlong. Lasi kadokave kethe keding atum an abangke la kepathik tang kangni aboha along an vang pen kangni petji aphansi choningrilo lapen ke la ground kelutji abangke adim abang pek la. Inter MAC Cup 2025. Labangso pini ladak kecheng arni lo, opening match lo, ladak alohi sarpo aman peng pen Honorable CEM akehai nangchetongdun pen kadokave ladak Korkanthi arat aphan lapen ke especially ladak Samelangso arat aphan aning karung tekanglo, kepathu anatthu ta ili pephrangdun nangji pu lapen te labangso kepathu anatthu ta ili Karbi atum Karbi ariso ejang atum ta thek nangji, pathang nangji, Olympic level, lapen ke football pusitame national level ba state level lahai pu pathu nangji, aphan si ladak kopi pima avarsai kenangji, kecharli aphan pusitame, kepathu kecharli aphan pusitame, Honorable CM sir ahin pen phone pu. Lapen so non kepathu aklam ladak Samelangso itum mini stadium ladak dolo, playground ladak dolo, ladak labangso improvement aphan, labangso adim mesen isi kepathu aklam kepamanji aphan abang pusitame alangli ladak fund pipon pusi ningje tekang. Lapen aparat ta isi aru ning arong meme matangte ladak arat pen lapen ilitum Korkanthi arat atum ning cherong damnei alamthe abang ke lapu-elo. A-field ta mesen a-field si nelitum aphan neli pi-ikpo pu Honorable CM sir ahin pen ningje ponlo lapen aparat ta ajo kepathu me aphan jitu abebosta, jitu Hi-Max light abebosta, la pusitame alangli ahin pen ladak Samelangso stadium aphan pu pusi alangli kado ladak lo, ladak lo alangli namchak si pi tekanglo lapente generator ta alangli ahin pensi ladak bebosta pusi lo. Lasi lapen aparat ke nelitum ke pisi kenang. Anpar ke pathu osomar atum, ning hang hang atum abang bang pathupo. Ilitum kado pusitame osomar aphan encourage nangpo, pathu nangji. Ajat pathu pusitame football pu nang volleyball pu nang kaprek cricket pusitame. Lahai hui lapen aparat ta pini alangli ahin pen ladak isi on alamthe ta than tekang, ladak isi guest house, forest guest house, forest IB ta isi mesen IB isi kepaman ponji alangli ahin pen ladak isi tekang. Lasi nelitum Korkanthi, neli Korkanthi MAC hoi lapen ladak Korkanthi arat hoi pen Honorable CM akehai aphan ning aklong pen kachoro lapen kardom pajir pon alangli nelitum ladak Korkanthi aphan penang an education ahin pusitame nangpaman pidun, college pen chenglok, high school pen higher secondary paman pen chenglok, atok atok along school kave adim pusitame, school pusitame nelitum aphan neli piponlo. Lasi non jasemet la tovar rong ajo tovar lahai 700 therok, 300 meter, 500 meter lapuson tovar mokha dolang, la pusitame pini ladak itum Honorable CM sir interaction ameipi alongsi kadokave rat angno rat atum pen chingki chethan si lahai pusitame isi pen isi pachun pen pusi alangli pen than tekang pusi nelitum puthot ako Honorable CM sir aphan ning aklong pen nangkachoro lapen kardom pajir lapen kurvang kapajir. Lasi pini dak kechengsi ingdeng kethom MAC football laso championship along nangchetongdun MP akehai pen chenglo, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai pen chenglo, MLA Dorsing Ronghang akehai, Bidya Sing Engleng akehai, Rupsing Teron akehai pen chenglo, EM akehai pidun, MAC akehai pidun, lapen ke team Karbi Anglong along dak nangkacherap nangkachetongdun abangphu abangphi kedo-an, lapen media akehai atum, lapen neli kachinghon football aningkan ariso ejang kedo-an lapen abangphu abangphi. Aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ingdeng kethom MAC football tournament championship laso kevang atum aphan ta neli ahin pen suri suri kardom pajirlo. Lapen ke pini laso MAC football championship kapathok alam an dak sports complex amen pen 10 crores, 10 crores kipi, la along nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen dak kelangji aphan pai appointment kelo. Lapen anpar tumi laso a-stadium kemesenji aphan, ajut kapathokji aphan, je high mast light, mate ajut kapathokji aphan, isi dak high mast power light, lapen generator kipiponji aphan ta tangdak ponlo, 26 crore jati aphan ta. Ajut kapathokpo, sports culture kevanji aphan, mate Karbi Anglong 26 constituency along tame sports culture, mane non thurmi ariso ejang atum kapathu ahin kapaphrang dunji aphan, laso mathasi Karbi Anglong Autonomous Council pen along tin along tame ajo kapathu tangji aphan, generator lapen ke dak laso high mast, mate turbong, laso light kipiponji aphan tangdak ponlo. Lapen anpar tame CEM Gold Cup ta chepate nangji, MAC Gold Cup, haider pen ke CEM Gold Cup tame Diphu lapen Dongkamukam along chepate nangpo, halaso team ke haider atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum recommend po, dak Assam Premier League along kapathu dun nangji aphan ta alar sai kipiponji aphan bor-i ponpo. Lasi Karbi Anglong non innovator heklam apini isi interaction program main untuk social media along theklonglo, geda nang mohon atum nang atum ke MAC, EM, CEM, EM, MLA, MP atum ta theklongpo. Lasi a contractor ke John Mili, lasi prapjin pen kapetangji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum pipo lapen bor-i ponpo pusi atum pachini-iklo. Lapen ke ketangte demand, ketangte demand tame, ketangte demand tame, dak local MAC Raju Tisso akehai, mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker, mate dak local MLA Dorsing Ronghang akehai pen chingvailo, la ketangte atovar pen kapetangji aphansi pini mai dak parsa pen atum aphan pachini-iklo teman. Lasi neli kejongsi dak ingdeng kethom MAC football laso championship tournament ingpu ponlo pachinisi neli lapen ilitum along Longki Bey dak sports a-chairman lo, alangli si la Rongkor Rongkrok kapathu alam alangli si lang charibomlo. Lasi mesen atum aphan nongve kipi pen chenglok, certificate pen chenglok, alanglitum aphan kosonsi dimklong kipiji aphan kerengji amarsai, laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponpo pusi pachinisi, lapen ke MAC ingdeng kethom Football Championship ingpupon pachinisi neli lamthe ingtonikoklo, kardom. Chedialogue alam nang. Kalang, kalang.